Hafoin insidente ne'ebé akontese iha voo Citilink iha domingu ne'e, Deputadu Decker husu reforsa seguransa aviasaun. Prezidente Komisaun B Parlamentu Nasionál ne'ebé responde ba asuntu negósius estranjeiru, defeza no seguransa nasionál, Domingos Augusto Decker, fó testemuña no klarifikasaun kona-ba insidente ne'ebé akontese iha voo Citilink QGG 500, rota Denpasar Dili, ne'ebé obriga aviaun ne'e aterra emerjénsia iha Kupang iha loron domingu ne'e. Domingos Decker ne'ebé mak hanesan pasajeiru iha aviaun refere, hamutuk ho membrus Parlamentu no Governu balun, konfirma katak insidente ne'e rezulta husi problema tékniku, hodi obriga kapitaun muda aterizajen iha aeroportu Kupang, Indonézia. Aviaun la'ós kareta. Se aviaun ida falla iha loro leten, signifika risku tebetebes ba pasajeiru sira. Ne'ebé, tuir realidade ne'ebé ha'u hatene, ha'u mós pasajeiru ida mós iha aviaun ne'e ho ha'u-nia ekipa, Komisaun B. Tuir ha'u-nia observasaun, ne'e kestaun téknika. Kestaun téknika ne'ebé maka normalmente, husi tempu ba tempu sempre akontese. Ne'ebé, ne'e observasaun ne'ebé ha'u observa direta. Hatudu katak aviaun ne'e maka kondisaun ladún di'ak duni. I maibé, graças a Deus, ho mákina, ho motór rezerva ne'ebé maka aviaun ne'e rasik iha, konsege lori ami fila fali ba atu tun iha landing iha Kupang, tanba ho razaun balun, ida maka ita-nia pista ladún iha kondisaun. Tanba se ho aviaun ho kondisaun hanesan ne'e maka depois obriga an mai tun iha ita-nia aeroportu, bele mós afeta pasajeiru sira hotu. Segundu, tuir informasaun ne'ebé ami hetan husi kompañia, dehan katak kestaun ida mós tanba se aviaun ne'e tun, obriga an tun duni iha Dili, sira atu mobiliza sira-nia tékniku mai ita-nia rai mós dook. I ho razaun ida mós, Citilink ninia agen ne'e, ninia ajénsia ne'e iha Kupang. Tuir informasaun husi kompañia Citilink, se insidente ne'e akontese iha Dili, mobilizasaun tékniku bele la efisiente tanba distánsia no limitasaun lojístika. Enkuantu pasajeiru sira-ne'e hein fali aviaun seluk husi Bali to'o Kupang, nune'e to'o fali iha Dili iha tuku 8 kalan. Ho akontesimentu horisehik ne'e, ha'u-nia parte, hanesan pasajeiru ida, i hanesan mós Komisaun B, ba futuru, ami sei rekomenda ba governu atu kria rezolusaun ida katak, ko'alia kona-ba transporte aéreu iha nivel internasionál, aviaun hotu-hotu ne'ebé atu semo mai Timor-Leste, ne'e presizamente tenke fó aviaun, oferese aviaun ne'ebé maka iha kondisaun para bele garante ema nia vida iha viajen. Manager Citilink iha Timor-Leste, Fernando da Silva, fó klarifikasaun katak situasaun ne'e la'ós perigozu ba pasajeirus, maibé mós hatudu komportamentu profisionál husi kapitaun iha momentu krítiku. Sia ho balu local time, local Bali nian, ita hahú take off. I depois kuandu aviaun besik ona, iha ona Maubara, nia hanesan prepara atu landing. I depois kapten hetan katak indikasaun ba iha mesin iha liman karuk nian. Entaun ne'e normalmente akontese iha mundu aviasaun, kapten tenke tuir standar operasionál nian, SOP. To'o iha ne'ebá tenke haree ona katak aeroportu ida-ne'e mak besik. Tanba saida tenke hili aeroportu besik, tanba ita-nia kondisaun aeroportu imi hotu hatene katak agora daudaun ita-nia governu mós planeia ona atu halo estensaun ita-nia pista, i ho ita-nia terminál, maibé iha prosesu nia laran. Entaun atu mai landing iha ne'e bele, loloos ne'e la iha buat ida. Maibé ita hanoin katak se karik mai landing iha ne'e maka enjeñeiru sira deteta katak iha spare part balu ke presiza hadi'a, entaun aviaun tenke para fali iha ne'e. Fernando esklarese daudaun aeroportu Dili iha prosesu melloria, inklui estensaun pista no terminál, hodi halo operasaun aérea iha Timor-Leste liu seguransa no konfiavel iha futuru. Adriano Verdial, GMN.